Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja cúkkurbar, 22 tarík, 2 mac, 2019. Añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóboror surhí. Jamannir decóitta tin zon hóbor gúa boniyóre fuain sur goríbolla góille Rohingyar refuji kemot. Arkanor mazé Bormar militariye guli solanor zoriya Mokfarattí 18 bosóijja maiyafua uggúar moot. Rohingya refujire wafes lizaibar mosola loiyóre mocuwara goríbolla Bormat asé dé Bangladecór embasidororé dawot diyé Bormar foren ministaror ofisottí. Kanun bodolibar komitir ijlasor mazé militarir dé Cengaiye partir palimen membar ókkol uiththé dhai bañdí. Hóboror húlasa. Jamannir decóitta tin zon, Ganta Steiner, Stephen Apple edde Erniko Niliudi, hítara Bangladecóitta dui zon, Shihabuddin edde garí soloiya Nabiul Alom, hítara miliyóre hóbor gúa buli hoiyóre nam diyóre Kutufalong refuji kemottí hóbor loibolla hén hoiyóre fulicottí odhar loiyóre bicíbbare zuróttor mazé refujir kemor mazé zaiyóre gorib gondha fuaindór maa baforé tuaiyóre fuain híinoré hósor hána fina kini diyóre maikrobasot tulí lizar goi dé hé tunot. Refuji kemot asé dé Rohingya hoicca fuainde héndilla gorédde hían dekíyóre maikrobasóre osíyóre cek gorédde hére. Maikrobas híanor mazé hodún gura fuain loiyóre ar hodún insán siré dé saman ókkol faiyé dé hían refuji kemottí Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Jamannir decóitta híin loiyóre Rohingya maincé sual juab gorédde hé tunor mazé Jamannir decóitta híine uzan suzan hoiyé bar Rohingya hoicca fuain loiyóre háta faiyé onor zoriya Jamannir decóitta híin kessú zohóm óiye dé híano hoiyé. Ar Rohingya fuainde maikrobas hían báñgi felaiyé dé hían refuji kemot asé dé Bangladecór fulic ekzone hóboror mazé hoiyé. Háta faiyé onor zoriya Jamannir decóitta tin zon kessú zohóm háiye dé híanolla hospitalot ítararé tuillé hén hoiyóre yó hoiyé. Bangladecór hókumote refujir kemor mazé fottí boloke boloke mazí ókkol banai diyé dé asé. Héndilla ze honó uggúa baátti aiyé dé manúic refuji kemot gola foillé mazíre zanaiyóre gola foré dé híano asé. Jamannittí aiccé dé hóbor gúa buli hoiyóre nam diyóre habos fonna táile yó bolokor mazíre hoiyóre refujir kemot nógole hén hoiyóre Kutufalong refuji kemor mazí Rizual Korime hóboror mazé hoiyé. Ar Bangladecór fulice mamela yián loiyóre ehón foijjonto honó uggúa Rohingyare gireftar goijjé dé nái hén hoiyóre kemottí Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Arkanor mazé Rati Rong Tongor Mimbu Fara hoó dé híanor dhákottí militarir dhai uggúa zargói dé hé tunot maimmu uggúa fúitte dé híanolla Bormar militari ókkole Mokfarar uzu cúñço dhoóñr átiyar ókkol loiyóre guli sola cúru goijjé. Gulir abas fúniyóre góror bútore góille goi dé Maa Ninisu hoó dé 18 bosóijja maiyafua híbar gaar mazé guli foriyóre moot óiye dé hían hóbor faa giyé. Bormar militari loiyóre Arkan Armir dormiyanor mazé larái ókkol ónor zoriya Mimbu Fara hoó dé híanor alaga iskulor mazé ancto kelas edde sair kelasor hókumoti imtihan lodde hére edde mastor edde mastorni 90 zon foijjonto bon ói táikke hén hoiyóre farattí manúic ekzone hóboror mazé hoiyé dé hían zana giyé. Aró héndilla Februarir 20 taríkor din Miyau Townor Paupinguin Fara hoó dé híanor fuddhákottí asé dé Nenlin Fara hoó dé híanor dháke Bormar militari loiyóre Arkan Armir dormiyanor mazé larái ókkol soliyóre Bormar militariye helikoptar estemal goríyóre hámla goijjé dé hían Paupinguin Farar zimmadare hóboror mazé hoiyé dé hían zana giyé. Héndilla 20 taríkor din Cóktor mazé yó Bormar militari loiyóre Arkan Armir dormiyanor mazé larái ókkol soillé dé asé. Héndilla larái ókkol solonor zoriya Cókto, Miyau, Rati Dongottí farailla ókkol 500-or uore dháke asé dé farar mazé zaiyóre sáhara loiyé goi dé hían farailla ekzone hóboror mazé hoiyé dé hían zana giyé. Arkanor mazé Bormar militari edde neja song ókkol miliyóre hom abadi Rohingya ókkolore koum hótom karwai hoó dé jenosaid goríyóre decótti niyalai diyé dé hían Rohingya ókkol Bangladec Cox's Bazar elakat aiyóre refujir kemor mazé sáhara loi táikke. Decótti niyalai diyé dé Rohingya refuji híinore wafes lizaibolla Bormar hókumot loiyóre Bangladecór hókumot loi mili razinama habos uggúa goríyóre tinú dece miliyóre baindé dé tonzim híbare Epril macor mazé Bormar razdán Nefidor mazé amoto dolo óiyore mocuwara gorí Rohingya refugee wapes loizaibar mamalare toiyari gorí toggúri cúru gorí fare fán. Ar Bangladece gireftar gorí raikké de Bormar fulic Aung Bo Thing ore yó eri dibolla. Bormar foreign minister or office ottí U Su Heng hoó de íbaye Bangladecor ambassador Monzurul Karim Khan Choudhuryre goto hailla 21 tarikor din dawot diyóre dol óiyoré mocuwara goijjé de yián hóbor faa giyé. Ar 2015 mazé Bangladecor BGB ekzon oñr óiyoré Bormar címar bútore góli goi de hítare yó 8 dinor bútore Bormar hókumote eri diyé hén hoiyóre U Su Henge hoiyé de híyanolla. Ehón Bangladecor hókumote gireftar gorí raikké de Bormar fulic Aung Bo Thing ore yó honókkada kanuni karwai nogoríyoré eri dibo hén hoiyóre Bangladecor ambassador Monzurul Karim Khan Choudhuryye hoiyé de híyan hóboror mazé hoiyé. 2008 mazé decóitta ókkolor bút loiyóre baindíl de kanun híbare bodoli fare fán. NLD hókumote kucíc goijjé de hér bútotti kessú kamiyab óiye de yó asé. Ar NLD r hókumote 2008 or kanun híba bodolibolla komiti uggúa baindé de yó asé. Kanun bodolibar komiti baindé de híyalotí military de Céngaiye partir manúic notónor zoriya Februarir 20 tarikor mazé foóilabar goijjíl de ijlas híbar mazé mocuwara no hén hoiyóre hóborot leikké de híyan zana giyé. Ammotto 21 tarikor din goijjé de ijlas híbar mazé military de Céngaiye partir manúic ókkol dhai dhai uçíyoré cámil óiye de híyan hóborot leikké de hétti zana giyé. Kanun bodolodde mosala híyan kanun mozin noór hén hoiyóre parliamentor mazé birud goríyum hén hoiyóre. Ar decóitta ókkolor faidare saiyóre komitir mazé cámil óiyoré milizuli ham goríbolla fáisala goijjé hén hoiyóre military zimmadar Mo Monge hóboror mazé hoiyé de híyan zana. Military de Céngaiyer partir manúic ókkol ettefak óiye de noó. Decólla de decóitta ókkololla faida óde ham milizuli ham goríbolla cámil óiye de hén hoiyóre Céngaiyer parti hotá hoibolla ejazot asé de Doktor Nendala Minge hóborot hoiyé de híyan mozin zana giyé. Aijjar hóbor óiye de eddúr, añárar hóborgín saiyé de híyanolla bicí bicí cúkuriya. Añárar hóborgín aró saitó mone hoilé añárar YouTube channel ore subscribe goró, bell icon ore sibo, ar bicí bicí share goró, like goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.